venit un pota care era putut să pustile lui. Una străină de pe eu. A mucho. Oh. Väga hästi, väga hästi sa teed. Aitäh. Nüüd tuli ilus valgus ka. Väga vaikselt on see pidu. Suur magus. Tultse ja paltse. Ja need tultse ei ole. Aga sa ei ole ka. Kora siin. Sinna ka veel. Ma ei muidu kudeli varma. Aga ta võib olla ei joo saapustada. Tal on podagra. Kõik me joome. Pusta klaasi siia tulnute terviseks. Kõik, kes on siia tulnud, on väga tublid olnud ja aga õnneks või kahjuks on kogu aeg üks ja sama seltskond. Ükkord ütles niimoodi, et homme tuleb meile partei. Kõigil vaja olemates perekond koos vaatamata sellel, et... Aga teine nalja selles ministeeriumis oli ju... Sellet, kes on jüri on piiver, kes on natsusam. Mis ole niimoodi küsimuse vana eile, et emale tõusid ja mai olin tõusid. Ja vaata, kuidas peegeldub kõik see asja. Ilusa eurus oli siin juba pilt.
Aga kas sa tead, mis kõrv või kõrve tähendab? Mina ei teadnud. Selgub, et see tähendab suurt metsa. Nii. Nägid. Seal mõni võrra jalgu võrra juurik. Sa veel teist. Arvastan siin. Oi. Vaat siit läheb nüüd, kes tahab otse minna, aga siin murrati jalad ära. Siit otse lõikab. Ma oleks olnud. Tõsi oma pirukat. 2000 pilti siin või. Siit pilti tegijaid oli, aga ühtegi valmis pilti ei näinud. Puhkekodu. Saunke. Taga on siin järvik lased. Tartu see ette poole. Kuule kukkus maha juba. Ei, veel ei kukkus. Ainult seal laeva peal. Oli küll, jah. Jaa, aga ta ei tulnud meie kurka. Peeter on mul ka keskkoolis, me käisime 20. Klassini koos. Siis tuli Peeter Tallinn. Klassi kokku tuli. Aktuaalne kaamera. Mida teie arvate siis ka loodusmatkadest?
ta just ütles, et kui sa üle kotte ei põleta, siis võid matkata. Aga muidu on paha. Võtta ilus, see on märg. Ei olegi, kuule märg. Ei, ikka ta on. No ja pane arve. Vaat nii, see on põhjakõrvema, mis vanasti üldse aegunud oli Eestimaa Šveits. Järvede rohkuse ja kõrgmägede poolest. Siin on kohtad kõrged mäed. Ja joosevad nad diagonaalis aegidu kandist ja sinna alla jagada suunas. Ja need on väga kõrged. Kuni 30. Ja siin taga on rabad, kus on marju, kui on hea marja aasta, näiteks see aasta väga palju mustikaid, väga palju mustikaid see aasta. See järs ja mustikaid. Ja siin ka. See tuleb aparaadis. See on aga tegelikult hommikul ei kevalt kui. Hommikul müristas ka. Praegu ka müristas. Võibolla tuleb. Ja praegu müristas seal tervahal. Praegu siin ei olnud sõita. Aga nüüd ei saa. Loodusloodust. Ei, see tagunisild on ka kinni. See on ka kinni? Jah, seal pool, jah, see on ka kinni. Võid jalgrattega minna, mootorrattega ei tohi minna. Viibarast sõnalist tekitab. Ja jalgrattega võid minna. Ja jala võib ka minna muuses. Aga tegelikult tahaks ATV-ga tulla hoopis. Ei tohi. Aga seal turismibaasis seal üritaks ATV-ga. Selline, see kallas või, kus sa ujumas. Kallakas ei näe. Kes see Laager likvideeriti muidugi alati kõik jälle müristab. Kristlik ma ei kuulnud. Ja siis saad näida nägema, kui võib näha.
elektroonilise. Mis on ära lõppinud? Jah, ära! Et sa saad tõesti, et tegelikult sadas on ikka ära. Tule ikka parem Kundasse. Mis asi? Otsustati koju jätta. Õige, muidu ei ole... Muidu seal silla ees on silt... Silt peaasi... No, loll, aga ta on. Peaasi on see, et sel juhul on meil ei ole keegi, kes... No, ta ei juua, võta siit. Ja tootmine läheb neil nii, et neil hakkab aasta kahe pärast kolmverand liiviku toodet hakkab juba. Mitte liiviku, vaid see allekoki toode. Et neil kurat rahad on nii kõvad juba, et... Nii. Ja tema joonis on sildi, saad aru. Ja ta on seal sees. Looduskaitse. Kas lõkkes see neid konti või sildi? Jah, senne võid küll. Senne võid küll. Ma arvan, küll. See ümber järve või? Ei, jalgrata läheb. Ega see on lühike rastatik. Oles saanud jalad, mis see kahti kitte tagasi. See saab takur pidi kohe. See teis on hästi palju. Liiguta voolitsusid. Ei, aga see on lühike maa. No me käisime poole järve, käisime ära pool, käisime teistigi ongi ümber. Ei, 1,9 kilometrit. Kinos on võemad. Kui sa võtsid seda? Keda? No, sul oli mingid asjad näpus. See on põhiliselt kont, jah. See on kont või? See on väga kont. See on vähe parem. Ma ei saa ka vihma saida, teile sadanud. Meil ei sadanud, meil paistab päike kogu aeg lõõma. Ma saan rakinud. Mis see teeb? Ah, see teeb automaatika. Mul on päris. See pole käinud. Vaadake sealt. Ja panedki selle aktuaalse kaamesse ja meediasse, et kuidas meie vanad tohtrid, vanurid metsas tunnevad rõõmu Eesti loodusest. Vanurid. No, vanur on mitme astmeline. Vanurid on mitme astmeline. Me oleme noored vanurid. Noored. See on kolm astmeline. Miks sul on ju see seenior arsti nimetus? Jah. Me oleme siin olla. Napsu ka ei toivad. Sille ees oli silt. Palju. Sille ees oli silt. Ära kujuta ette. Need on kiinid. Kalad, see on virve. Hurra! Noh. Aga nüüd on ju see... See järgmine tuleb ka tühjaks süüa. See on kõik tõeliselt. Suuras maud. Viljav silt. Kohe avame nisu õlle pudeli peale väsitavat matka. Ta nüüd tehke gruppi pilti. Liigutage ja kallistage ja vaata sinna poole. Muidu meil ei ole näha pärast, kes näond oli. Gruppi pilt. Ja see ka veel. Siis sa võid minna lähemale ja kaugemale. Pikali ja püsti. Pikali ja püsti. Aga nüüd tagapoolt ka, aga siis püüri tehti. No aga me võime maha küpitada. Pärast ei saa üles. Valetage nüüd koha. Aga teeme nii. Üleme laua taha. Jaa, laua taha, laua peale. Ära seda tee. Tal oli püsti siia peale. Keeb. Kuule, palju meid kokku on siis, et ma jälle pärast teaks. Kuule, sinu sõna mitte keegi ei kuulu. No kõik on ülemused. Jaa, kõik on ülemused, jah. Sa reeta ainult. Mina olen ainult mitte ülemused. Reeta kõrvale, sina ka. Sa oled pisik. Riigi võiks ja loidu siia. Nii, kõik on hästi. Tehke ka midagi. Ma niimoodi. Mida me teeme? Ma ei tea. Kisage või? Saate arvati, kui me pilvi peale. Asendavad toodi.
Pildi tehakse. Nii. Tule Maie või Maie Agu. Ei, ärge seiske, ka sinne ei pea. Sealt sees tuleb pilt välja või? Linnuke. Pärne sopp ikka. Nii, aga tehke, kes tahab teha, minge tehke pilti. Gruppe. Istu. Istu. Nii. Tee ilus nägu. Näe, päike tuleb välja, oh kui ilus. Kaunud, ma tulen ka peale. Jaa, tule sinaga. Kus siin on näo näitamise koha? Vaat see puk. Oi, nüüd teeme suuremad näod pähe neile. Oi, kui ilusad näod. Teravad kõik need iseärasused tulevad välja. Ealised. Kõik on kõik, reljeefid tulevad välja. Oi, kui ilus. Ossa. Näed, see kõik näod on rõõmsad. Need seal seletavad. Ja söövad muudkui. Mis ta seal mossis oled? Suu täis, mis siis? See on nagu mossis. Film, mis ta laparaati ei ole. See ütles, et siis tuleb kitspilt. Aga tead. See ütles, et tulevad reljeefid välja. Jah, reljeefid välja. Luba kaigusi, et kas ma tohin pildistada. Kuidas need autograafid lähevad, ikka peate kasvukeele välja. Nüüd müüb kõikide laekirjad. Aga tead, sind on ka jääbustatud, ma pärast täitas. Ja paneme ajalehti ja kõik. Me käisime ju kusagil seal. Pildid tõrgub. Oota, mis? Ja, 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 ja
Lugupeetavad, kallid, lähemad ja kaugemad tohtrid. Siin öelda avasõnad ja anti vihje, et ma tuletaksin mööda minevikku kui tulevikku. Et salkus ei läheks nüüd käe vahel soojaks, siis ma annan ainult sisse juhatavad vihjed. Kõigepealt ma paluksin tänada ekstra eelmise kokkutuleku korraldajaid. See oleks siis nagu vihje minevikku poole. Ja kindlasti tuleks korraldada või tänada selle kokkutuleku korraldajaid. Aitäh. Ja tuleviku suhtes on öelda nii, et täna on see võimalus, kindel otsus ja soovid tuleva aasta kokkutuleku kohta, sest et karmid selle korraldajad ütlesid, et pärast tänast arutelu olulisi muudatusi enam vastu muudatusettevõtta ei võeta, siin pannaks asjad paika ja siis asi läheb teoks, sest lõpuks ega 50 aastat pole ka naljaasi. Seda tuleb hakata ette valmistama juba tulevast kuust. No nii, ma arvan, et sellega on olulised asjad öeldud ja mul on tõepoolest hea meel, et te otsustasite selle siin läbi viia. Kus see on iga, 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 ta tundis igat kändu ja puud seal, sadas või sadand, poolt tähtis, ta teadis kõiki asju, nüüd minge sinna, sealt tulge tagasi, me loodame, et me suudame Tartus midagi sarnast korraldada. Ja muidugi siis kutselised ja vähem kutselised fotograafid lubasid kõik selle tuubi üles panna, nii et ärge kaotage lootust, need, kes ei käinud jalutamas, võite tuubist vaadata võibolla hiljem ennu võetud videosid. Teie tervises. Hurra! Meie tervises. Kõigile palju tervist. Kõigile palju tervist. Katsuge veel üks aasta vastu pidada, siis on 50. Sõbrad, enne kui me päris lauta istume, võtame aega minutiks vaikuseks ja mõtleme neile, kes on päris ära läinud meie seast. Ma panen ühe küünla kasin põlema ja otsime omal koha, söök on lauale, me lasime jaksuda. Thank you.